Bang magbangga' in pikilan iban sin pangatayan, kawaa in labi magaan ha pikilan minsan pa masakit ha pangatayan. Sabab bang kaw nabiyaksa nagsandal sin masakit, duun da kaw sumanyang. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.